Entonces, ese avión presidencial va a estar ahí, en Santa Lucía. Nada más estamos esperando, abierto al público, si alguien quiere, porque se va a casar, ¿sí? Ya lo pensó bien, y se va a casar y quiere llevar a sus familiares y sus amigos, ¿no? Claro que tienen que ser viajes largos. A Cancún mientras está el aeropuerto de Tulum, ¿sí? Si quieren casar allá, o 15 años, o cumpleaños, o